Nyob zoo os, hnub no kuv Nkauj Sua Vaj zoo siab yuav rov qab los tham ib zaj paj huam kev sib hlub rau peb mloog ua ke nawb. Es txuas ntxiv no peb npaj siab mus mloog tau os. Ntsib koj tag ua rau kuv tsis xav rov qab mus yuav kuv tus txiv li lawm. Vim nws tsis muaj ib qho uas yuav piv tau koj. Hais txog ua zoo nyob ces swb koj tag txhua yam li. Thaum pw nthi los koj txawj tshaj, ua rau kuv tsis nco qab txog txhua yam kev nyuaj siab. Ho kuv daim tiab ces muab hle hlo pov tseg. Koj mas ib sij ib teg ua rau kuv khaws tsis tau ceg hlo. Sim neej no cas yuav txawj zoo ua luaj, ntshe tsis muaj ib tug uas yuav txawj ua npaum li koj. Hais txog muaj zog ces swb koj tag nrho. Ho tsawg thaj los koj paub txhua, koj txawj ua tej yam uas kuv tsis tau ntsib dua los. Tos li kuv ntsib koj thawj zaug xwb ua rau kuv lub hlwb nres tag. Vim tej no ntag koj puas paub? Kuv niag thaub es twb tsis paub li koj, koj mas thiaj noj tau txhua yam. Koj ua rau kuv tes taw plas tag nrho, tsuas xav kom muaj koj nrog kuv nyob li no tas li lawm xwb os me nraug Hmoob. Tus neeg txawj ua kuv nplooj siab nplooj ntsws puas tag, tsis xav tig rov qab mus rau kuv lub neej li lawm os. Ok, zaj no ces muab hais tsawg tsawg los tso tseg li no xwb os. Es peb mam sib ntsib rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no nawb. Txhob nco qab pab nias tiv tam nias lub tswb rau kuv thiab. Txhua txhua zaus thaum kuv tawm zaj tshiab tawm yam tshiab, es neb thiaj li yog thawj thawj tug uas tau saib tau pom tau mloog ua ntej tshaj plaws li nawb. Thiab yog nej leej twg nyiam raug kuv zaj paj huam no no los ho pab nias taub teg kom ntau ntau tuaj rau kuv nawb. Nawb es ua tsaug.